My name is Eleri James, and I contribute to the Wikipedias in both Welsh and in Swahili. And I've been asked to read an extract from an article which I wrote myself on the Welsh Wikipedia. This article that I'm going to read is about the Old College of the University of Aberystwyth. Hen Goleg Prifysgol Aberystwyth. Yr adeilad cyntaf i'w adeiladu ar y safle hwn oedd Castle House. Cynlluniwyd yr adeilad gan John Nash ar gais Sir Wfdale Price, a fynnau adeiladu tŷ picturesque i'w wraig. Adeiladwyd y tŷ tua 1795 ar ffurf triongl gyda thyrau 8 onglog ar bob pen iddo. Gwerthwyd yr adeilad sawl gwaith hyd 1860au a'i ehangu yn y steil gwreiddiol. Erbyn hynny, roedd dyfodiad y rheilffordd wedi denu nifer y wir busnes i ddechrau datblygu Aberystwyth yn le gwyliau. Yn ei plith, yr oedd Thomas Sevin a oedd yn gyfrifol am adeiladu'r rheilffordd o Fachynlleth i Aberystwyth. Prynodd Castle House a mynd ati i'w ehangu a'i droi'n westy modern moethus gan gyflogi J.P. Seddon yn 1864 i gynllunio'r gwaith. Roedd yn ras wyllt arno i gwblhau'r gwaith adeiladu er mwyn gallu agor y gwesty. Oherwydd hyn, roedd y llu o weithwyr a gyflogwyd yn bwrw iddyn gyflymach nag y gallai J.P. Seddon ddarparu cynlluniau manwl iddynt. Cyflogwyd dylunwyr i wneud cynlluniau wedi eu seilio ar fodel pren o waith J.P. Seddon. Mae ôl y brysio hwn i weld ar y cerrig, rhai cerfiedig a rhai heb eu cerfio sydd i'w gweld ochr yn ochr ar fwa main tu mewn i'r adeilad. Erbyn mis Mehefin 1865, roedd digon o waith wedi ei wneud i allu agor y Castle Hotel i ymwelwyr, wedi ei oleio trwy ynni nwy. Ond, roedd sefyllfa ariannol J.P. Seddon yn rhif regis iddo gwblhau'r gwaith datblygu. Ar ôl gwario 80,000 o bunnoedd ar y Castle Hotel, bu'n rhaid iddo roi'r gorau iddi a cheisio ei werthu. Yr oedd prinder darpariaeth addysg bellach yng Nghymru yr adeg honno. Yr oedd Hugh Owen yn arwain yr ymdrech i sefydlu prifysgol i Gymru. Gyda chefnogaeth brwd y capeli anghydffurfiol, fe gasglwyd arian o bocedi gwerin Cymru, gan ddechrau gyda chwarelwyr Gogledd Cymru. Erbyn canol 1865, roedd 5,000 o bunnoedd wedi ei gasglu. Bachodd Pwyllgor Hugh Owen y cyfle i brynu adeilad y Castle Hotel, gan dalu 10,000 o bunnoedd amdano ym mis Mawrth 1867. Rhaid oedd casglu'r rhagor o arian eto cyn gallu agor y coleg ger y llu ar y safle hwn yn 1872. O hynny ymlaen, byddai hanes yr adeilad yn rhan anatod o hanes coleg Aberystwyth. Gwelodd yr adeilad sawl achlysur mawreddog, gan gynnwys dathlu sefydlu Prifysgol Cymru drwy siarter frenhinol yn 1896 ym mhresenoldeb tywysog Cymru a llu o fawrion.